السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي مكن لنا الأرض وجعل فيها معايش. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين وهو من قريش. فمن أحب الله عاش، ومن مال إلى الدنيا طاش، والأحمق يغدو ويروح في لاش، والعاقل عن ذنوبه فتاش. فمن آمن بالله مأواه الجنة يعيش، والذين كفروا لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش، ويوم القيامة أنى لهم التناوش. اللهم آمنا كما آمنت غيرنا وقلت لإيلاف قريش. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, que je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Ngamtsaho haina mwanadamu yandjiyao harimwa ye en direct inu, yapveze yare salamu na kabula, yapveze yadjibu ze salamu na kabula, yapveze yambiye le tengwe إني أحبكم في الله, yaukana ngani mwandzoni hasibabu ya Mnyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ika mdru asatekeleza ze habari izo, yapvo ntsina wakati wasa tsena, itsotsi dakika 2 ya utowa Fatiha nindjiye direct. Hauka usiku wa leo ngasina ndrongoo ntsanu, na haina ndrongoo yapvo ngiyo très lourd raha ne yasaya, ngiyo très important et intéressant raha ne yasaya. Yapvo ili ntsidjo latsa wakati, ngani mtsahoni haraka. Haina mdru yapveze yare salamu. Haina mdru yapveze yareponde ze salamu. Haina mdru yapveze yambiye le tengwe إني أحبكم في الله. Mdru yapveze yatiye j'aime yahe. Esheleye maadui. Woko kwandza waishiye Mungu yavumbulwa hau mtrume. Woko kwandza waishiye ndrongoo ndjema zambwa. Woko kwandza waishiye wandru wahara zembi. Wambe dini ya Mungu. Sha wo hudja wasinyale video ili wamenye ila video. Ika yundri handru ngwatiyao ze j'aime ha wendji ngwapartageo, yo protéger, ika pvwadja mdru hasinyale, yo kaishindi yatiya problème. Haizo haina mdru yapveze yatiye j'aime yahe haraka, ika usa utiye j'aime yahaho haraka, upveze upartage deux fois, trois fois, ili nidjo utowa ye Fatiha pvatsina uka tsirenge wakati mwindji. Usiku wa leo ngamina ndrongoo nne, au nambe ngamina quatre choses. Fundi, ngamina quatre choses. Haina ndzima apvo ngiyo très intéressant. Fundi, towe Fatiha, raha nidja towe Fatiha namnisamihi. Uka ngono kale utsikaza wo mharuma. Yapvo yo hambwa ngapvo zindji zidjoka hambwa usiku wa leo. Ika wono ngami notable. Yapvo ngohisuka, oh, notable uwe kadoria. Ngudjoka ngami notable. Ye pvanu fundi hufanye mashuhuli, hulisa wandru mba hindru. Ye pvanu fundi hwende dahoni. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi, tsilisa wandru mba hindru. Kado zindji nalalika wandru wakaula mba hindru, alhamdulillah. Kado zindji nawalalika ho dahoni, nga wandru nawalalika ho hatru wendji wakaula mba hindru, alhamdulillah. Tsilisa wandru mba hindru kado zindji. Ye pvanu hwende dahoni, alhamdulillah. Ngapvo malaho mendji wanlalika, naende ho malahoni ho nandjiya, nawalauliya, mashallah. Hata wo hatru tsende ho dahoni, hata wahe mwanamshe hangu tsende, alhamdulillahi. Sheleka mdru anuzisa le suala ilo, mdru atsidjo djitabisha, uka, e pvanu fundi hulisa wandru mba hindru, alhamdulillah. Tsena wendji nawalisa mba hindru, nawafanyila invitation zindji wala mba hindru, alhamdulillah. E hwende dahoni, tsena malaho mendji, mashallah, wanlalika nahendo malahoni ho na, alhamdulillah. Hata wa wanashe hangu wanlalika, alhamdulillah. Ika dahoni tsende mendji, alhamdulillah. Haizo watukufu wa Islamu, usiku wa leo fundi rangu hakaza wo mharuma, nge notable. Yapvo ngapvo habari zindji za urongoa usiku wa leo. Enda zipvi ngamina quatre choses. Fundi, namtiye ceinture na kabula. Attachez vos ceintures plus vite possible. Raha nidja towe Fatiha, haina mdru natiye ceinture yahahe. Na kabula. Fundi, tsena na kabula. Ngamina quatre choses. Première chose, ngamwonao ye video inu ndjo kahitiya pvanu A à Z. ilo na dakika 5 za kamili. Première chose, nde video ndjoka hitiya pvanu, ilo na 5 minutes. Mdjoka hiwona randzo mwando hata mwiso. Ye video hindrini, ye titre, FC Fwiti. Fundi, c'est gros mot. Non, c'est pas gros mot. Yo nde shindzuwani, fwiti. Ye shingazidja, mfira. Fundi leo ngorongoa gros mot. Tsamba tsikazo mharuma, wa notable. Sa tsikazo mharuma usiku wa leo. Yapvo ngodjoka ngapvo zindji. FC Fwiti. Ye shingazidja, FC mfira. Ye shilangi ya kidunia, FC mapapizo, idhihiri iho Ndzuwani Komori. Oka Ndzuwani ho Komori. Organisé par l'ambassadeur de France. Yaani, iyo nde point numéro 1. Bo fundi, zila zangamiza ye kaumu Luti, wazamisiwa ne arudhi, zisa zidhihiri iho Ndzuwani. Ziorganizewa ni ambassadeur Mfarantsa. Ye madhwamana wa Komori zi, au kawo mzungu, tsi ba ambassadeur. Ye mafundi walo Komori zi, au ka kwana usubutu warongoza ambassadeur Mfarantsa. Kwana usubutu wambe zinka zirema. Zi, wo mzungu. Enda zipvi, FC. Nda ipvi bo fundi, FC Fwiti idhihiri iho. Enda ipvi, ngamdjodja nimoneseni ze habari. Fundi, c'est grave, grave. Wala wanaume wako hambwa masarambapvi. Wako uremwa fwiti. Ndo watru baba waremwa o fwiti. Ndo watru baba, ndo wanaume wafirwao. Yo nde shikomori, mwaza mafundi amba uchafu, yo nde shikomori, wafirwao. Nda wala wanaume wahele vushe, swiri vushe. Ndo wanaume wadjirenda wanawashe mapede, wadoremwa. Wa organisewa en public, ho stade, iho Ndzuwani. Fundi, en public, ho stade, iho Ndzuwani. Na mahafali, bo fundi. Hwamba en public, tsi hwambia en public, mdjo kote video mwone. Organisation en public, iho Ndzuwani. Yaho wanaume wadingo remwa ye fwiti. Wanaume masarambapvi. Wahuliwa ntenu za mpira, ne ze kiloti za mpira, ne makoshi, walekeziziwa mahafali mahuu, ya organisewa ne ambassadeur Mfarantsa. Wa Komori walalikiwa, harimwa ye terrain ngamwonao. Wanu mwaonao wa, o masarambapvi wontsi pia. Bo fundi, wa wanaume waremwa o fwiti. En public. Fundi ngonambio dje. Ngono ye kipu wendao, wa wanaume masarambapvi. Wa wanaume harimwa kipu yambwao FC Fwiti. Kipu, yele kipu yinu le dzina FC Fwiti. Nde maremwa fwiti, wa organisewa en public, iho Komori, Anjouan. Bo fundi, kwantsi bêtise, angalie video, ba mdjoka utrile video, ze, randja utrina ze secret pia. Sha pvanu mtso hambie titre. Bo fundi, zile kaumu Luti waka hangamiziwa. Ye ntsi ya djuswa ya hezwa pvo dju, ya kausiwa mbandjeo, zisa zidjiri ho Komori. En public bo mze. Kipu ya wanawashe, ngwarao mpira, nda wone kipu yahe FC Fwiti. Ndo wanaume mapede, wanaume wadjitowa uka, wo kwatsina mba mushkila, ihazawo uremwa fwiti ni wanaume, wahele vushe swiri vushe, ngwadjitowao en public, hosoni mwe dunia, hosoni mwo umma, hosoni mwe ze kamera, hosoni mwe ze télé, ukatsa wanu, ndo wanaume wako uremwa ye fwiti. Yapvo ngono kipu ya kamili, e yapvo owarema ungo wanga. Yeka uono ka wanu ndo waremwa ole fwiti. Eba apvo owa warenga we warema ngo wanga pvo watsuhe ya pvanu. Yapvo ntsudjuwa ngo wanga, yapvo iyo dunia. Eka inu nde kipu waremwao le fwiti. Eba apvo owarengao, owanaume wa kashi. Wadingo rengo wanaume we wafanya le fwiti. Eba apvo ngo wanga, ilo kafa bo fundi. Ilo kafa bo fundi. Yapvo iyo nde puwe ya mwando, ridjoka uona ze habari zi. Fundi amdjoka utsamba ze mbale ulawana nele suala li. Bo fundi, ntsina utsatsaza mndru, wala ntsina upvenya pvenya, wala ntsina upvenya pvenya husu le suala li. Haukana ngamdjoke madhwamana walo Komori wadaza, Madama inu organisation ne ambassadeur Mfarantsa. Ye mafundi walo Komori zizi, madama mndru mzungu nde ya organiser ze habari. Kapvatsi usubutu amba zinka zirendwa, zinde zangamiza ye kaumu loti wangamiziwa. Ndjaka udhwani uka Komori, mndru ufanyo twabiya mbi djezi, ngudjo ka upvenduka ho tengweni, wado filmewa, na uremwa makotsi, na zigelegele. Tsifikiri iyo twabiya yo mndru ubwandaya. Bofu, ndjaka udhwani uka ngamdjo kana mo. Fundi, raha ndja monesa ne secret. Ndja dhwani uka ngamdjo kana mo. Niwone ndrongo dja zinu ze dhuhiri Komori en public. Eka risha mwana mme pédé, yenye udjibwandaza secret, wandru ndo ishoka, hari ula Sarambavi, hari lila pédé, hari ula vushe, si ndo isha mndru ya bwandazi, wa si ndo hambi. Sha ho wandru dja en public, wadjonesa uka, si nde Masarambavi. Uka, si nde mapédé. Uka, si FC Fwiti. Si nde ekipu yahe FC Fwiti. Yahe Papiza FC. Nde ekipu yahe Mapapizo FC Fwiti. Idje ho tengweni, en public. Wafilme, ware mpira, waremwa makotsi, wanikwa makado, na kupu. Wanikwa kupu. Oh, washindi watiya dzima, washindi. FC Fwiti washinde match, wanikwe kupu. Waremwa zigelegele, watilwa midayi, na midayi, uka washindi. Ya Latwifan bi khalqi. Harimwa ntsi yamba yo ya kiislamu. Harimwa ntsi yahamba yo ya kiislamu. Harimwa ntsi yasubuti yamba yo ya kiislamu. Ndja dhwani, wala tsa dhwani, wala tsa fikiri, uka ngamdjo kana mo niwone ze ndrongo zinu, harimwa ye maesha hangu bo watukufu. Fundi, iyo nde puwa ya mwando ikao ngedjo ka hudja tsihale yapvo, nidje nitsambaze mbale ne secret oharimwa le suala linu, sha haina mndru raha nedja dje puwa inu ngamwandzo yambe inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ngamwonao omrondo unu piya waheze veri, wa wanaume waremwa ufwiti. Bofu, omrondo uwo piya, wandru wavaze tenu za veri izo piya, wa wanaume mapédé. Iho nda hupvi, iho Ndzuwani Komori, bo mkana baraka. Iyo nda hupvi, harimwa terrain na stade. Wambadje, o wandru wavaze veri izo piya, ye ekipu iyo piya, wa wanaume mapédé, Masarambavi, waremwa ufwiti. Iyo ekipu yambwao FC Fwiti. Fundi wo uchafu, wetsi uchafu, yo nde Shindzuwani, yambwa Fwiti, waremwa ufwiti. Fundi hamba uchafu, ndjamba uchafu, yo nde Shindzuwani. Ye Shingazidja, ndo wahe mfira, ndo wafirwao, ndo wanaume wafirwao. Fundi ye ono, si tu as dit n'importe, c'est pas n'importe quoi. Ndo wanaume wafirwao ni wanaume. Nda wanu wava mona ekipu iyo kamili, watrende mrondo uwo, mrondo uwo kamili. Wa wanaume wafirwao. Tu, ngo, wandru wavaze veri izo piya wanaume wafirwao piya. Un, deux, trois, o mapédé piya. La hawla wala quwwata illa billah. Comment là ? On va où le monde là ? On va où le monde là ? Inde ila ntsi ya kiislamu ridungo amba ya Komori. Inde ila ntsi ridungo amba ya Komori. Ngwarao mpira ye mapédé nda wone wanawashe. Wanikwa midayi en public. Subhanallah al-azim. Halafu ye ntsi nge madji he madji hama nde kaumu Lutu ridungo amba iha madji. Subhanallah al-azim. Je peux pas, j'ai jamais pensé, j'ai jamais pensé qu'on va arriver dans ce type. J'ai jamais pensé qu'on va arriver dans ce type. Quel monde on vit là ? Pays musulman Comores, musulman comment là ? Non, c'est grave. C'est grave. C'est ça notre pays là ? Non, c'est pas vrai là. C'est ça, c'est notre pays qu'on dit Comores musulman ? Non, je pense pas. Je pense pas que c'est notre pays là. Je pense que je rêve. Je rêve, moi. Je rêve total. Subhanallah al-azim. Zishiya, zishiya dunia pvani. Fundi, namnisamihi rindjiyo harumwa ze mpuwe zahatru za leo. Nimwambiyeni ukana ngaridjo towa Fatiha pvasa, sha raha ndjaeleza ipvuwe. Pvanu raha, pvanu raha. Zabari, kwa mdjo kaute video ndazi mdo isha zi habari zenda. Ya, pvanu tsisise volume. Yewa, pvanu tsisise volume. Sha pvanu mdjo kauheze volume. Nitiye mdo ishiya zi habari zangu yapvo hata ye video ise. Bofu, ngamtsodjo rabiha. Bofu, ngamdjo urabiha. Eka tsite video tsibuliya ngamwishiyao. Namtuliye ba ngedjo hudja. Nitiye video wanyi mwishiliye, mwone enamna Komori yawaswili, mwone opvahanu rawaswili. Mnyezi Mungu nariafu, yatsirangamiza, yatsiripveshe baya ha twabiya dja zinu, hauka zinu nde zangamiza ye kaumu Lutwi, o wakati wadjipvenuwa ho trengweni na twabiya mbi hama ndezi. يا لطيفا بخلقه، يا خبيرا بخلقه. Ye mafundi walo Komori wontsi piya wadaza, kapvatsi yadjuha yamba ezinu nda zipvi, pvanu yentsi ngiyangamiyao. Kapvatsi fundi yadjuha yasubuti yazamba, tsi notable yazamba, tsi mndru mbaba yazamba, tsi dhwamana, tsi ministre, tsi gouverneur, tsi député, tsi rais. Kapvatsi hata mndru yadjuha yamba ezinu nda zipvi, karidja paro ziona. Zi, wontsi piya wadaza. Watukufu wa Islamu wa imani, ngamina point nne usiku wa leo. Ye point ya nne, ikao nde djoka hudja point numéro 4, nde ze habari zinu, izo ngamzihontsi hata ho mwisizoni mbapvi, ngamzihontsi zidjo harimwa e numéro 3. Ye point numéro 3, nde hadisi inu, le suala linu, ndjeni mtrinene video mwone ze habari zadjiri iho Ndzuwani, Komori, oharimwa entsi yahatru, yahe ekipu, wanaume wanu piya, mwona wapvaya ye veri yo piya, wa wanaume wakuremwa fwiti, wa wanaume wakufirwa, wa wanaume waremwao zindru, ni wanaume hama ndao. Nde pwa pwa pwa, ne pwa pwa pwa. Wanaume waremanao zindru, wa pwa pwa pwa, na pwa pwa pwa. Vushe sur vushe. Wa wanaume wasundulianao. Fundi leo ngwambo makalima dur. Oui, il faut que je dise mot dur, parce que c'est déjà dépasser les limites. Il faut qu'on dise le mot dur. Wa wanaume wafiranao harimwa entsi ya Komori, ngwafeteo en public na urampira en public. Wa wanaume waremanao fwiti. Wa wanaume wa pwa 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 na pwa pwa pwa. Wa wanaume wasundulianao, wanukizanao le vushe sur vushe. Wa wanaume wa maviho sur viho. Fundi, leo tsamba ntsuramba mndru. Wanu wanaume wasundulianao, waremanao mavushe sur vushe, na maviho sur maviho, na mafwiti sur mafwiti, wafiranao harimwa entsi ya Komori, en public, devant tout le monde, oharimwa ze télé ne ze radio, owe dunia ngwawonao ze twabiya mbi izo. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. Ye groupe ngwadjo hundeya wambe fundi harongowa ushafu. Yo tsi mfera hangu. Ye groupe yahe ekipu ya fwiti, ngwadjo hundeya wambe fundi wanyu hamba ushafu, fundi wanyu harongowa ushafu, hapvo ramba ushafu unu. Tant pis pour le mndeya, tant pis pour le nerveux. Watukufu, iyo nde point numéro 3, redjoka uyeleze usiku wa leo, ndjeni mtriniyeni ye video kamili, ngamdjo unisamihi nihentse video à côté, ndjeni mtriniyeni ye video yinu, mdje mwiwone A à Z, niheze volume, mdo ishiya ze habari zidjiriyo pvala en public, nidje nitsengeleze djau, mdo wona wanikiwao ze kupu, o wanaume mapede, iho harimwa entsi ya Komori, waremanao le fwiti, en public, ngamdjo tre video kamili, niheze volume, nikaze pvanu mdo angaliya, mwono mahala entsi yawaswili, esheleka mwishiya yentsi ha madji, au mwishiya yentsi hezwa pvo dju ika uswa mbandjeo, mdru atsidjo shemeza halili, batsi izo zila zahundre kaumu Lutwi, zisa zandiso djiri ho Komori. Watukufu, ye video inu, iyo nde numéro 3. Haizo, ngamdjo unisamihi, iyo nde numéro 3, ngamhontse video à côté. Ngamhontse pvanu à côté video yinu, ndjeni mtriniyeni ndro ye video yinu, mwiwone ndro, oharimwa ye point numéro 3. Watukufu, ngamina point nne basi. Ye point numéro 1, nde namna Dhulqarnaini yakahufa. Ye hafudje, hahantsi wasuya hindrini. Ngamfikiri haina mndru pvanu hadjiliwa ne mfaume wo usiku wa djana, pvo yaishiya ye mfaume wa raru yarume dunia yinu, mndru wambwa Dhulqarnaini, havumbulwa harimwa ye Qur'ani, releza ze habari zahahe, no ufaume wahahe, ne namna yazungule dunia, ne namna yatriya opvando ye miri, yabaliliya Yajuja na Maajuja, watsidjodja hunu wadja warangamiza. Leo ngaridjo utimizi harimwa na 3 minutes, nde namna yahafa, no wasuya wahahe ya urantsi, raha ye djafa. Haina muislamu ngena besoin yaishiliye ye conseil ya Dhulqarnaini wakati yakahufa, ye hahantsi wasuya hindrini, ye hambadje. Yo nde point numéro 1. Ye point numéro 2, bo watukufu, nde mfaume wa nne oharimwa owafaume wavumbulwa oharimwa ye Qur'ani, wajere ye dunia yinu. Ridjoka uone mfaume uwo ulo na secret zindji, ridjoka uzidjuwa usiku wa leo unu, insha Allahu Taala. Le quatrième roi. Le quatrième roi. nde wafaume, au nde mfaume wa nne, le quatrième wa nne, nde mfaume wa nne, oharumwa wafaume, wadjere dunia inu, waka wafaume, wavumbulwa harumwa ye Qur'an, leo ngaridjo vumbua e numéro 4. Revumbua Namrudha, ridja revumbua Bukhtanasar, ridja leo ngaritimiziyo eza uyi wambwa Dhulqarnain, leo eka ritimizi yapvo, ngaridjo urenga ye mfaume wa nne, wende ulu na ze secret, ngaridjo hwishiya zindji harumwa ze secret izo. Baanda weka tsatsiro harumwa ze secret za mfaume wa